Imes Paodam tabiriba kwai punumapu taram nokchabagaloinana kurumdari. Ngasigi maroiba pauda. Diamond Radio gi Hanba Foundation Day thoram pangthokre. Northeast Hanba oina DM College of Science ki Danamanjuri Community College Star College scheme paikhanaba khalakle. Loinana Pradhan Mantri Sarak Yojana gi makhada nomada kilometer chamaga kunthra gi asangba lambi assembly haina Union Minister Nitin Gadkari na haikre. Mapungoiba paumu pijari. Diamond Radio Khongjom Hangdoktuna Miyangi Seba Taurakpa Chahiyama Mapung Farakpaga Loinana Ahanba Foundation Day Thoram Ngasi Khongjom Dalaiba Radio Station Nasigi Office Complex da Pangthokre. Khongjom War Memorial Trust Amadi Monica Foundation Anina Sinduna Pangthokiba Thoramaduda Manipur Legislative Assembly ki Speaker Y Khemchana Athoiba Mitunglen MLA S Rajena Thoramapu Loinana Hana Minister Lengaki Manipur Lengaki Minister Weramba M Hemanta Amadi Deputy Commissioner Thawal L Nabakishorna Akhanaba Mitunglen Singh Oina Sarbyaki Thoramadu the Diamond Radio Hangdokpada Achoba Mating Pangbikiba All India Radio Infal Gi Sangngairaba Mioi Singh Amadi Diamond Radio da Hojik Mathau Tauriba Mioi Singh da Mitunglen Singh na Achamba Kudol Pot Singh Piki Loinana Thoramadu gi Sarwama Oina Monica Moirang Temna Iba Oningi Ira Koba Ladigamasu Fonki Thoramaduda Khanaba Mitunglengi Warol Piraduna M Hemantana Fondorakibada Radio gi Kuthangda I Paomadi Harau Nungai Tabakase Maruina All India Radio na Mapungoina Tauzarabasu Ekoigi Kungang Lamgi Praja Singi Apen Penda Lairiba Wafam Kayasi Ngasi Nauna Leragliba Community Radio Station Kayasi Dagi Ekoina Kangmangamli Hauji Khongjom amadi Uchiwada Mai Pangna Community Radio asi Sandokle Masi Lamdam Masigi Miyamgi Damakta Yamna Laibak Phabane Loinana Community Radio sina Khungangi Losindona Thamliba Angang Singi Hai Singba Sing Uthok Janabagi Tanja Amasu Piri Haiki Loinana Athoiba Mitunglen Oikiba Speaker Y Khemchana Community Radio sing asi Chawkhat Hannaba Honabada Lengaki Maikaidegi Pangbayaba Mating su Pangani Haiki Numitaruni Sathagadaba awareness program of this scheme implemented by SFAC Small Farmers Agriculture Business Consortium Ngasi Institute of Cooperative Management Complex Lamphilpat Imphal of Conference Hall da Haudokre Thoramaduda Additional Chief Secretary Agriculture Dr. Suhel Akhtar IAS Director Institute of Cooperative Management ICM Dr. N Ranjana Devi Amasong Additional Director Agriculture Department Government of Manipur Amasong Project Coordinator Manipur Small Farmers Agri Business Consortium na Mathangsina Athoiba Mitung Thoramapu Amadi Thoidokpa Mitung Oike Thoramaduda Thoramapugi Warol Piraduna Dr. N Ranjanana Launi Singna Progressive Farming Taunaba Amasong Atay Atopa Sinfamgumna Laubada Sinfamoinaba Haiki Mahana Makata Raduna Agriculture Habase Launi Singna Government na Paikaliba Scheme Sing Amasong Program Sing Munna Khanlaga Hai Singna Fangbayaba Kanaba Sing Fangba Ngamba Area Amani State Asida Choba Industry Laitabana Manipur Dadi Nongsu Ningthijana Chubana Agriculture Gilam Masida Choba Toba Yabal Lay Hainasu Ranjanana Makatana Haiki Awareness Program Asi Pangthokpagi Marueba Pandamdi Small Farmers Agri Business Consortium with Venture Capital Assistance Equity Grant and Credit Guarantee Fund na local da Fangliba Bioresources Sing na Paikhatpa Scheme Sing Longmi Sing da Khanghanabani Hairi Science and Technology bu hanna mapangal kankar hannabagi pandamda India government ke Ministry of Science and Technology ki Department of Biotechnology na semba Star College scheme ase paikhanaba North East ki manungda hanba oina Danamanjuri College of Science ki Danamanjuri Community College khalakle scheme ase ki makhada tongan ba subject sing MLT Fruits and Vegetable Technology Multimedia Digital Multimedia Technology Nachingba training Pigaturi Hiramasigamari Lenana Danamanjuri Community College ki Noodle Officer Dr. MD Raijuddin Sheikh na Haiki proposal se sigidamakta submit tawkharga moina khalakpa se ahanba haijabatai
India की वैना अदुगा नॉर्थ ईस्ट की मनुंग दसु हारिबा धनमंजुरी कम्युनिटी कॉलेज असी खक्तनी यावबसे मसी स्टार कॉलेज असिगी मखाटा अखोय मफम से लेरिबा धनमंजुरी कम्युनिटी कॉलेज दा लेरिबा डिपार्टमेंट मरी अखोय अहेन बा इंफ्रास्ट्रक्चर सिंग अदुगा इक्विपमेंट सिंग DPT ना मागी स्टार कॉलेज असिगी मसिगी मखाटा सपोर्ट तोबनी Ketrigaon Kendra ki ex MLA TH Nandakishorna self help group sing sembigani haiduna Kendra sigi nupi kayagi mari lainaba document sing lauraga submit tawraba matungda bank tagi sel lauthokraga self help group da piba yaba nupi singda sel amata phanghandre ngasi Manipur Press Club ta pauni singa unabada self help group yauba ke bemulana hai ex MLA sina sel laukhre haiba makoidi khangde adubu bank ki site tagi loan recovery ki sel pam piyo haina हाइरक्ले सेल लौथोखिबा एक्स एमएलए लॉट पिगनो मदुगी महुता महांगना लौखिबा पैसा सिंग अदो सिंगनी हाइना थोपिरो हाइखि सिंगजमैदा लेबा रियो क्लिनिक ता मेडिकल प्रैक्टिशनर ओरिबा डॉक्टर पोसंगबम दाकेसोर असे महाके प्रोफेशनल इथिक्स की वांगमदा थबक तौबा मियोइने महाके मथक्ता मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया ना एक्शन लौखटपियो वाफम सिंग असे मणिपुर प्रेस क्लब ता पाउमिसिंग उनबदा आरटीआई एक्टिविस्ट अमा ओरिबा अयेकपम किशोर जिना फोंदोरखिबने किशोर जिना मखा ताखिबदा डॉक्टर असिगे अना लायंगबगी थवंगबो यानिंगदब फोंदोकपगा लोइनना महाके मथक्ता डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर डिस्प्यूट रिड्रेसल फोरम दा केस अमा फाइल तौबगा लोइनना मणिपुर मेडिकल काउंसिल दा कंप्लेंट तौखि अदुबो हाइरिबा डॉक्टर असी मणिपुर मेडिकल काउंसिल दा रजिस्टर तौदबा अमदे मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया दा रजिस्टर तौबा मरमना केस अदो MCI दा रिफर तौखि अदुमोइनमा MCI ना कंसर्न स्टेट ना केस असिगी थबक तौनबा हाइरक्ले मरमसना मरी लेनबा अथॉरिटी ना डॉक्टर असिगी मथक्ता एक्शन लौखटपियो हाइखि तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट की बंगाईजांग विलेज दगी मांगखरगा थीबा खंगना लेरकलाबा मतुंगदा ममांग चाहीगी जुलाई की मापलदा सिना फंखिबा PH गाइचोलियो पाउमेगी मिसिगा मरी लेनना यूनाइटेड NGOs मिशन मणिपुर की वुमेन कमिटी रोंगमई लुंगफोंग RLP अमदे गाइचोलियो की इमुंग मनुंगना ngasi पाउगी मिफममा पांगथोखरे ngasi की पाउमिसिंगा उनाबादुदा यूनाइटेड NGOs मिशन मणिपुर वुमेन कमिटी की सेक्रेटरी सोबिता मंगसताबमना मिसी असिदा चेनबा सिंग थिगतनाबा SID Jim Semu amadi case asi first track court ta refer tawduna athubada loisinduna maral leibasing dandi pinaba honabiyo haiki Indrani House Kakching Linkhatki bagi chai nifu subagi kumon palan thorom ngasi Kakching khonjai lekai da leiba hol asida pangthokre hol asigi nifu suba kumon palan thorom ado irat thongni baga loinana pangthokki thorom adu gi sarwama oina ngasi nimidangi soda korongan batu film Miamda Frida Yanghanki Chuchanpur da best over 54 battalion BSF na sinduna ngasi Chuchanpur ge Monjang village da free medical camp ama pangthokre medical camp aduda punamioi chani romna laing balaki amadi hidak singsu mamal loduna piki free medical camp aduda maroeba thodang loduna yangseliba 54 battalion BSF ke CO SK singna medical camp aduga mari leinana haikibada haksel haibasi khwaidagi maroeba amani amadi masigumba haksel ga mari leinaba program sing hena pangthokuna mahaki maikaidagi miyangi tangai fadaba darkar oibasing pigani haiki Jiribam Municipal Council JMC Jiribamgi Nodal Officer amasong Executive Officer Soiriba M Rajan Singh MMAS na thadorokpa cherolamagi matung ina Jiribamda leiriba ward singda chatliba thasigi tang tarukta lunan batanabagi thoramama pangthokani maruoina lambi sorok lunana thamba tukhong sengba Miamgi Pukri Luna Nathamba Amadi Dasbin Thamba Loinana Awareness Program Pangthopana Chingba Sini Lunan Batanabagi Makong Mathang Tabagi Fal January Kunmanga da Haidokani Aduga Republic Day Nume 26 January da Mana Matum Yentokani Haidi Haukiba chahi English ngani tara mangagi April gi kuntaruki nimidangda pung nipalom tabada lamsang police ki manung chanba lamdeng khunau da leiba private school amagi chowkidar gi nupi mi leitabagi tanja lauraga ijat manghan bada chenabani haiba ama ngase ayu pung tara rom tabada lamdeng khunau amadi iroi sembagi khunau da masak khangdaba singna nongmaina kap lamle nongmaina kap tu na halam badagi lekhidraba do leiprakpam Sana Ningtem chahi kuntraga manga apokpa inaubi lamdeng makha lekai digini Sana Ningtem ijat mangan bagi thaudoka mari leinana police na farba matungda belda leiraga
वा कारबार तौदुना लेबने महाक ngase yok mahaki bolero ma 0141225 ta wa puraga imphal da tharuraga mayumda halakpagi lambida masak khangdaba singna gari khamlaga gari manung makta da kaptuna halam kibane maki masada nongmai maro nipal lom panbagi dakfam lei asiba hakchang police ki forensic expert team na yengsilaba matungda laukalaga rims mokta thamlam lei nupi ijat mangan kibagi mayokta cherak pinanaba lamdam masigi maira paibi sing tami chingmi apunba nupi lob sikal malem apunba nupi lob kayana lamdeng khunauda leiba popular school ground da mahaku bel da thadokpa yaroi akanba cherak pinaba dabi tawraduna protest tawba leikrabani Amaromda Imphal West District ki Lamsang Police Station ki manung chanba Lamsang khunauda leprakpam sana ningthem kauba el inaubi gi machanupa lamdeng makha lekai da leiba miyoi ama nongmaina kaplambabu mapuroiba leirabi nupibu namja namthengna duna ikai khumnaba manghanbagi damakta UNLF na cherak pibani haina lubasina cherolama da hairi cherolasina makha taraduna haukiba chahi English ngani taramanga gi April gi kuntaruki numidang pung nipa lom tabada Popular English School lamdeng makha lekai da leiba sigi yumda mapuroibana luhongba ama chathokibagi khudong chaba lauraga ijat mangan kibane sana ningthemna nupi adubo ijat mangan batana tana makhauri metuna hanaba honaramki maduda nupi aduna nanthongnaba honabaga loinana lauropada miyam chengsenduna nupa adugi makhotagi nupi adu kankibane maramaduna sana ningthembu mangna langjakiba maralgi damakta UNLF na maral cherak pibane UNLF na lebak miyam da haijaningbadi ngasi fawbada UNLF na mai pakna thabak kaya tauba ngamlagliba ase miyamgi matengnani matung tabadasu UNLF na nupi oibigi ijat khumnababu temsingna duna khunai asibu masak thihaliba wakhalon amadi thabak sing ase semdoknaba paikhatliba thabak asida miyamna maruina awa chaitheng mayoknaribe nupi singna henna chauna thodang lobiduna mating leba khunai ama seminar ase haiki Padma Ratna English School Kakchingi Principal Oribi Khumukcham Sundarida International Business Council IBC New Delhi na Bharat Vidya Ratna Award piduna ikai khumnaba ulakpada Padma Ratna English School Kakchingi Managing Committee Teaching Non-Teaching Staff sing amasung mahiroi singna nungaiba phongdorakli mamang sai English ngani tarataret ki December 13 da Krishna Menon Bhavan opposite Supreme Court gate number C Bhagwan Das Road New Delhi da Pangthokiba Thauramamada Award asi Kusinnarakibani Hairi Bharat Vidya Ratna Award Fanglabi Khumukcham Sundari Kumja in 1975 ta Padma Ratna English School Kakchingda Assistant Teacher oina changlakibani tungda Headmistress matam khara oiramlaba matungda Principal gi thau purakibani K.A. Sundarina Haujik Fawbada ISSLC exam gi topper yauna afaba mahiroi kaya puthokre Kakching ning thokle kai degi social worker naurem achauba singi loinabine hanasu state merit award jingu khongnang thaba award naurem amuba teacher award na chingbasu phangkhre hari ke sundarina chahi nifu nithoi chupna oja ama oina mahima sing tambibagi lamda thoyo hendokpa amade singthaningai oiraba thodang kaya lawrokpagi damakta award asi pirakpani hari Jiribam district asida leiriba intervillage road IVR sing ayamba yamna fataba phiba mamada leiriba asigi manungda Jiribamgi yamna maru oiriba national highway number 37 dagi kharom da chaliba dibong khunau IVR gi phibam yamna sathina fatana maram oiraga dibong khunau gi khunja singna mamang chahi english ngani tara tare ki December gi tara dagi gari chatpa thingduna amadi protest tawduna lakpa adu ngasi dagi lambi semlagani haina PWD gi authority singna thajaba pibedagi khunja singna chatharamba khongjang adu matam kharagi oina komthokle haina paumisinga unaba amada mafam adugi miyamna phongdorakli karigumba thajaba piramlaga thabak tawbiraktaba tarabadi hena kanba khongjang changsingani haina su miyamgi maikaidagi phongdorakhi Hero India I-League ki match amada hayeng Neroka gi home ground Kumalampak Man Stadium da Neroka FC ga India Aero team gi team ga thengnaragani Neroka FC hojik sanariba I-League asigi ahum suba position da leiribani hayeng gi match ase yengnaba lamdam asigi miyamna ngainaduna laikre India Aero gi team da handakta FIFA World Cup da
ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯣꯜꯀꯤꯄꯔ ꯙꯤꯔꯖꯇꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯑꯦꯔꯣꯒꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯤꯛ ꯒ꯭ꯔꯥꯟꯗꯤꯗ ꯅꯦꯔꯣꯀꯥꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯀꯣꯆ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯗ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯦꯠꯆ ꯑꯁꯤ ꯗꯨ ꯑꯣꯔ ꯗꯥꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯦꯠꯆ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯀꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯁ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯑꯦꯔꯣ ꯇꯤꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯇꯤꯝ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯤꯝ ꯀꯣꯆꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯀꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯁ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯦꯠꯆ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯦꯚꯔꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯑꯦꯔꯣꯒꯤ ꯀꯦꯞꯇꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯇꯤꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯔꯦꯡꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरीना हाइख्रे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना PMGSY की मखादा नोमदा किलोमीटर चामगा कुंथ्रागी असांगबा लंबी सेमली लोकसभा वाफम असी थम्बगा लोइनना मिनिस्टर गडकरीना हाइखिबदा कोर नेटवर्क की थबक इंग लिसिंग अनि तरामापलदा मपुंग फाननबा गवर्नमेंट पांडम थमले हाना लंबी सेमबगी चांग अदुगा चांगदमनरबदी हौखिबा चाही अहुम असिदा लंबी सेमबगी खोंजंग यामना यांगले इंग लिसिंग अनि तरा तरुक तरा तरेता लंबी सेमबगी लौखतखिबा थबक असिना चाही तरे की मनुंगदा ख्वाइदगी यामना सेमबा ओइके वाफम असिंग असि लोकसभादा चथगिबा वाहंग पाउखुमदगी मतमदा रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमार की महुत सिंधुना मिनिस्टर फॉर रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे पुरीबा नितिन गडकरीना फोंदोखिबनी लुपा चौंगा पीरगा आधार की डिटेल सिंह खंगदोप याय मदु सोइदा ngamdanabani haina sakhangdaba miyoi singna tawri haibagi wafam unique identification authority of india yudaina phongdoropaga loinana आधार बुलाना सिजनबा सिंह खंगदोलगा चेराक सोइदना पीगनी हाइरी आधार data including biometric information असे सोइदा ngamdana lei haina yudaina phongdokli sakhangdaba kharana lupa chamwa lawraga आधार की maramda masa taba pau खंगहनबा ngami हाइबगी वाफम मियामदा तानरगली अदुगा आधार इशुइंग बॉडी युदाइना हाइखिबदा मसिगी बायोमेट्रिक डाटा दा सेमखिबा करिसु सोइखिबा करिसु लैते अदुगा आधार नंबर असे अरोनबा नंबर नते ऑथराइज एजेंसी सिंगा पाउ फाउदो फाउजिन तौनबा याय हाइरी केन्यादगी इंडियन नुपी मचा अहुम अमसोंग नेपाली नुपी मचा तरेट गवर्नमेंट कनबा ngamkhre मखोय अदु फजना ऑर्गेनाइज तौरबा मी ललोनबा कांगबु अमना योंथोखिबनी हाइरी अदुगा नुपी मचा सिंग अमुहन्ना इंडिया दा पुरखरे हाइना एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर सुषमा स्वराजना फोंदोखरे नुपी मचा सिंग अदुगी पासपोर्ट अमदी फोन सिंग फाजिनदुना थमलगा मोम्बासा दा बंदी ओइना थमलमखिबनी हाइरी थौदोदुगा मरी लेनबा एजेंस अमसोंग पाउमी सिंगी मथक्ता केस लौखटबा याननबा मिनिस्टर स्वराजना पंजाब गवर्नमेंट का ई पाउ फाउनरी नुपी मचा सिंग अदुबु कनबदा थौदांग लौखिबा केन्यादा इंडियन हाई कमिश्नर ओइरिबे सुचित्रा देराय अमसोंग फर्स्ट सेक्रेटरी करण यादवपु मिनिस्टरना थागतकी मतेंग पांखिबा केन्यन पुलिस पुसु थागतकी जम्मू डिस्ट्रिक्ट इंटरनेशनल बॉर्डर लांसिंदुना चंगलकपा अमा बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स सिंगना कापतुना हाटखरे अदुगा आर्निया सेक्टर दा लेबा निकोवाल बॉर्डर आउटपोस्ट BOP मनाक्ता इंटरनेशनल बॉर्डर लांसिंदुना मियोय अनि अहुम चटपा उखि BSF ट्रूप्स ना मखोयबो लेपनबा हाइखि अदुबु लेपगी महुता मखोय नाथोक्तुना चेनबा होनरकपदगी नोंमै कापखिबनी हाइना BSF की सीनियर ऑफिसर राम अवतरना फोंदोखि मधुदा मियोय अमा सेखि अमरोमदा जम्मू काश्मीर के सांबा सेक्टर दा पाकिस्तान लानमीना नोंमै कापसिलक्तुना लान हौरखिबनी अदुबु इंडिया की माइकैदगिसु नोंमै कापतुना पाउकुम पीखि हाइरी All Jiribam Sports Association as the Jiribam Sinduna Jiribam Government Higher Secondary School के प्लेग्राउंड सथरिबा कुंतरेत सुबा केसे मालिक मेमोरियल इन्विटेशन फुटबॉल टूर्नामेंट 2017-18 गे ngasi sanakhiba क्वार्टर फाइनल गे थर्ड राउंड मैच दा PSG लुंगरेजांगना सिरस टीमबु अनि अमदा माइथिबा पीखरे अदुगा PSA लुंगरेरंगी गोल सिंग अदो जर्सी नंबर 17 बिकीना मैच की मिनिट यांखैनी थोय अमसों हुमुद्रा हुमदोय सुबा मिनिट चनखिबनी अदुगा सिरस की SC गे अमतंगाइरबा गोल अदुना जर्सी नंबर 12 दाइलिनना मैच के हुमुद्रा तरेत सुबा मिनिट चनखिबनी
S Mefun Dangsa Memorial 9-man football tournament 2017-18 gi winner oikre aduga Daiblo FC Kulsaibungna runners up ta haure aduga one team one dream in R and respect haiba motoda led S Mefun Memorial Trust Kangsaibungna sinduna hokiba December 13 dagi punna team taraga taruna saruya duna Technopol district ki manung chana leiba Kulsaibung village playground da chatharakpa ahum suba led S Mefun Memorial 9-man football tournament asigi ngasi sanakiba final match da Kangsang FC Kangsang Village na Daiblo FC Kutsaibung Village bu tie break da goal manga mari da thoiduna winner oikibani football tournament asigi ngasi gi loisin bagi thoram da Autonomous District Council Chandil gi member 5th Lilram GCC KSM Matthew Maringna chief guest Maring Uparup Assembly MUA gi President L Modun Charangna President amadi DSWO Technopol D Matthew Maringna guest of honor oina saruyaki tournament nasigi winner oikraba Kangsang FC da lupa lising kun amadi runners up takraba Daiblo FC da lupa lising tara loinana first runners up takraba Bulbung FC da lupa lising manga mana mathum sing mitunglen singna yanthokki aroibada maroi pau amuhanna pizari Diamond Radio ki Hanba Foundation Day Thoram Pangthokre Northeast Hanba oina DM College of Science ki Danamanjuri Community College Star College Scheme paikhanaba khalakle Loinana Pradhan Mantri Sarak Yojana ki makhada nomada kilometer chamaga kunthra gi asangba lambi assembly haina Union Minister Nitin Gadkari na haikre Asigiri mes Paodam loisinjari myambu muhanna khurumjari